Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk song haino hai belai kheno koktwma kaham cherairokni bagwi eba sikla chalairokni bagwi. O koktwmarok wngkha Purbo Rajnagar ADC village under soita ward bitino twiwi tini cricket knockout tournament songchajakha. Songchakha Tulasikor RD block BAC vice chairman Sutambor Debbarmani saktam baino tini Purbo Rajnagar under soita ward bitino twiwi bini chaithumung baino o cricket knockout tournament tini mwthangmung chengjakha. Tamoni bagwi omo hai khe cricket knockout tournament songchakha hinkhe kwrwng kwrwng thaio tabuk sikla chalai eba chwrairok tabuk kwbangma drugs eba phekjaknai manwi eba mobile gaming rok bai kwbangma kwrwngwi tongo, phiyaba time no nosto khaiwi tongmani bai baksano obo hai kheno jorano nasingya, jorano lairi rohoro. Phiyaba o jorano swlapna bagwi, o jorano nasingna bagwi bwskangni thinangno teibo naithotok khai twlangna bagwino amchaino obo hai kheno tongthokri tonimani sal tini hai salo obo hai kheno cricket knockout tournament songchakha Tulasikor RD block ni BAC chairman borom gwnang Sutambor Debbarma. Phiyaba tini Purbo Rajnagar ADC village under soita ward. O soita ward ni puila knockout cricket tournament thwngmung mato ongkhorwi tini puila batting eba tai fielding o puila thwngmungo mato ongkhorkha Onachuk kamingni tai Komolsingchuk kami. Borok tini batting tai fielding o borokno puila mato ongkhorwi cricket knockout tournament no chengsawi rikha. Oboni yagulo Jaksora kami bai Dina Kwpra kami second o borok thwngkha knockout tournament cricket mato ongkhorwi batting tai fielding. Oboni yagulo thwngkha Kucha kaming bai Athuk Twisa kamingni borok last o borokni team ongkhorkha batting tai fielding borokni paithak thwngmung. O paithak thwngmungni bisingo tei waisa semi final wngkha. O semi final o thwngmung wngkha Kucha kaming bai Jaksora kami. O semi final o Kucha team khlaikha 133, yang Jaksora team khlaikha 134. 134 yang ek baino Jaksora kamingni team kwplai wngkha. Yang paithago final, final ni bagwi hinkhe lottery bai khlaijakkha. Final ni bagwi je lottery bai khlaijakmani sabo kwchakha hinkhe yang Jaksora kamingni team bai yang Onachuk kamingni team borok wngkha lottery bai naiwi borok final o kwchakha. Phiyaba khwna 27 tarik 3 mas 2025 salmarini sarikni 1ta ba 2ta tamani jorao no o tinini knockout cricket khela tournament thwngmungni khwna final wngnai. Final o je kwplai wngnai tamo mannai puroskar hinkhe borokni bagwi tamo sokat wngnai hinkhe borokno rijaknai 6000 taka damni punjua masa tai second o mannai liyar tok maknwi borokni bagwi rijaknai second thwngmungni bagwi. Obo wngkha tini Tulasikor RD block ni BAC vice chairman Sutambor Debbarmani saktamung baino tini sikla cherairokno eba sikla sakchalairokno borokno sak kaham tongnani tai chamung nwngmung bai kwrwngyawi tongnani tai bwskangni salo teibo omo hai kheno khela dula bai borokni sakno teibo kaham khe tongna bagwino bini naharmung, bini chaitokmung, o chaitokmung baino tini omo hai khe cricket knockout tournament songchakha Purbo Rajnagar ward biti soita ward no twiwi o thwngmung. Nainaidi tinini knockout cricket thwngmung Purbo Rajnagar ADC village under soita ward bitino twiwi o khela thwngmung. Ball kaham. Khub bowling kaham. Ball bai ball no batting kaham khe khlaimani bagwi. Saikar maliya, run. Direct stop khe nang abo. Life and hand. Ball pass. Byaktigoto run, Approach Porimole. Third round ni puila bwkhakni khela. Final nai tongkha. Khub bowling kaham. Out. Haino hai teisa naitugwi tisa bwrwi rok aphiyaba fielding belai khe khapurma nukha aphiyaba. Yago ball kwchai ani bagwi kuno out maliya, 1 run. Belai phan khe tisai bwkha, tino ball, ball hachal thangliya. Over ses. Ball ses. Saka norok tini oro je khela khainaimani, bo bisingtwi. Chwngno kaisa chini Purbo Rajnagar VC under ni bising chwng khai tongo. Tamni hinkhe naidi chwng onek chwng chwrai phuru rogo no khela dula onek kichu khalai tongo, tabuk di naidi chwrai rok. Ei nesha pan khalai drugs addict wngwi elaka rok kuno khela dula bo nukliya. Tini chwng mo khaimani karon no chwng khela dula khaikha hwnkhe bwskango chwrai rok chwngno khaima nugwi teibo onugroho wngnai borok thwngna muchungnai teibo jate drugs bai nesha bai borok abono bokhorogo chinta khaiyaui khela dula ni madhyome borok bwskangni kaham swrwngmung thangthun. Norok saimano tabuk chini India o to khela no twi onek kisu joto jaga no kaisa kaisa borok khela no twi onek jaga hakchal naharwi tongo. Tei khela ni madhyome chwng joto chini Purbo Rajnagar VC ni under ni borok no sana muchungo norok jotono pal khai nai phaidi. Chini o Purbo Rajnagar under o chwng tini soita ward mankha. Chwng tini to joto round pairnai, chwng khwna final wngnai. Ang jotono no koinai khwna final o jotono pal baksa khai area ni jate nesha mukto no chwng teibo kaham khe agok twlangmani ni bagwi jotono khwna final o phai nai phaidi hai se. Hai, kaham bai khela choli tongo. Balram Debbarma ni record finish. Balram ni 50, tabo Amin ni wngkha 51. Twlangkha, twlangkha, twlangkha. Oh, sorry, bini 51 ya abo, Bairan se. Balram ni bai tabuk run soman soman Aniel ni. Oh. Balram ni record soman soman khai tong tabuk bo. 50 50. Jaksora ni batting rok kuno golti khaiyaui belai naithok khe thwng tongo bai. Jitinani bagwi borokni tei kisa se tong sio. Khub naithok khe thwng tongo borok 50. 51 run personal bektigoto 51 run Balram Debbarma ni record finish. Record swbai kwlangkha. Amiel Debbarma Balram ni record swbai rikha. Jaksora ni borok kuno yaphang khorokya Amiel kuno khema bagwi siring siring. Ang koinai Jaksora kuno pal khai Amiel ni bagwi yaphang khorokmani bagwi.